Commencer avec quelques poèmes de Pierre qui se sont rencontrés avec Méline il y a quelques jours. Donc ça va être un petit quart d'heure de première partie poésie. Et après du coup je reprendrai le micro pour présenter Méline et lancer la partie concert. Voilà, je n'aime pas trop le micro, ça se sent. En tout cas, petit applaudissement déjà pour Pierre. Il faut toujours des applaudissements avant, comme ça donne du cœur à l'ouvrage. Normalement, elle a tous les réglages. Merci, ça marche. Merci, merci Garance, mais tu sais, équiper Laurence, c'est mal servi. Et alors, lorsqu'effectivement Mélanie m'a fait un petit message en disant, tiens, si tu veux dire 2-3 poèmes, je me suis dit, c'est pas possible, il a fallu que j'attende 83 ans pour passer en vedette américaine d'une grande artiste. Tout vient à point qui sait attendre. Bon, et parce que je lui ai dit 2 ou 3 poèmes, et un qu'elle a particulièrement aimé, qui est très court. Celui qui marche d'un bon pas dans la rue de l'exil, c'est toi, c'est moi. Regarde-le bien, ce n'est qu'un homme. Qu'importe le temps, la ressemblance, le sourire au bout des larmes, l'étranger a toujours un ciel froissé au fond des yeux. Aucun arbre arraché ne donne l'ombre qu'on attend, ni le fruit qu'il faut. La solitude n'est pas un métier, ni un déjeuner sur l'herbe, une coquetterie de bohémien. Demander l'asile est une offense, une blessure avalée, avec l'espoir qu'un jour, on s'étonnera d'être heureux ici ou là-bas. Voilà le poème qui nous a. Et maintenant, comme tout le monde est varié, on va changer de truc, parce que je ne savais pas trop, quoi. Et j'ai tâté un petit peu, voir qu'est-ce que vous aimez, et elle m'a dit qu'elle aimait bien Cyrano. Alors bon, vous voyez, c'est pas du poème, mais ça c'est autre chose. La tirade du non merci. Mais que faudrait-il faire? Chercher un protecteur puissant? Prendre un patron? Ou comme un l'air obscur qui circonvient un tronc et s'en fait un tuteur en lui léchant l'écorce, grimper par ruse au lieu de s'élever par force? Non, merci. Dédier, comme tous ils le font, des vers aux financiers, se changer en bouffon, dans l'espoir vil de voir aux lèvres d'un ministre naître un sourire enfin qui ne soit pas sinistre? Non, merci. Déjeuner chaque jour d'un crapaud, avoir un ventre usé par la marche, une peau qui plus vite à l'endroit des genoux devient sale, exécuter les tours de souplesse dorsale? Non, merci. Faire éditer, chez le bon éditeur de Cercy, faire éditer ses vers en payant? Non, merci. S'aller faire nommer pape par des conciles que dans des cabarets tiennent des imbéciles? Non, merci. Calculer, avoir peur, être blême, aimer mieux une visite qu'un poème, rédiger, déplacer, se faire présenter? Non, merci, non, merci, non, merci. Mais chanter, rêver, passer, être seul, être libre, avoir l'œil qui regarde bien, la voix qui vibre, mettre quand il vous plaît son feutre de travers, pour un oui, pour un non, se prendre ou faire un verre, se battre ou faire un verre, travailler sans souci de gloire et de fortune, à tel voyage auquel on pense dans la lune. N'écrire jamais rien qui ne soit nos sorties, et, modeste d'ailleurs, se dire mon petit, sois satisfait des fruits, des fleurs, même des feuilles, si c'est dans ton jardin à toi que tu les cueilles. Puis, s'il t'advient un peu triompher par hasard, ne pas être obligé d'en rien rendre à César, vis-à-vis de toi-même, en garder le mérite. Bref, dédaignant d'être le lierre parasite, lors même que tu n'es pas le chêne ou le tilleul, ne pas monter bien haut peut-être, mais tout seul. Alors, dans un genre différent, un poème de Victor Hugo, qui résume bien toute une vie, où donc est le bonheur, disais-je, pour dire que, tout simplement, il faut apprécier chaque instant de la vie.
et que le bonheur, il est tous les jours. Et que Merci. souvent, on ne le voit pas. C'est après coup qu'on y pense. Oh oui. Où donc est le bonheur, disais-je, infortuné. Le bonheur, oh mon Dieu, vous me l'avez donné. Naître et ne pas savoir que l'enfance éphémère, ruisseau de lait qui fuit sans une goutte amère, est l'âge du bonheur. Et le plus beau moment que l'homme, ombre qui passe, est sous le firmament. Plus tard, aimer, garder dans son cœur de jeune homme un nom mystérieux que jamais on ne nomme, glisser un mot furtif dans une tendre main, aspirer aux douceurs de l'ineffable humain, envier l'eau qui fuit, le nuage qui vole, sentir son cœur se fondre au son d'une parole, connaître un pas qu'on aime et que jaloux en suit, rêver le jour, brûler et se tordre la nuit, pleurer sur tous ces tâches, sommeil, les âmes, toujours souffrir. Parmi tous les regards de femmes, tous les buissons d'avril, les feux du ciel vermeil, ne cherchez qu'un regard, qu'une fleur, qu'un soleil. Puis, effleurer en hâte et d'une main jalouse, le bouton d'oranger sur le front de l'épouse. Tout sentir, être heureux. Et pourtant, insensé, se tourner presque en pleurs vers le malheur passé. Voir au feu de midi, sans espoir qu'il renaisse, se faner son printemps, son matin, sa jeunesse. Perdre l'illusion, l'espérance, et sentir qu'on vieillit au fardeau croissant des repentirs. Effacer de son front des taches et des rides, s'éprendre d'art, de vers, de voyages arides, de cieux lointains, de mers où s'égarent nos pas, redemander cet âge où l'on ne dormait pas, se dire qu'on était bien malheureux, bien triste, bien fou, que maintenant on respire, on existe. Et, plus vieux de 10 ans, s'enfermer tout un jour pour relire avec pleurs quelques lettres d'amour. Vieillir enfin. Vieillir comme des fleurs fanées, voir blanchir nos cheveux et tomber nos ennuis. Rappeler notre enfance et ses beaux jours flétris, boire le reste amer de ses parfums aigris. Être sage. Et railler l'amant et le poète. Et lorsque nous touchons à la tombe funeste, suivre en les rappelant d'un œil mouillé de pleurs nos enfants qui, déjà, sont tournés vers les leurs. Ainsi, l'homme, oh mon Dieu, marche toujours plus sombre, du berceau qui rayonne au sépulcre plein d'ombre. C'est donc avoir vécu, c'est donc avoir été, dans la joie et l'amour et la félicité, c'est avoir eu sa part, et se plaindre est folie. Voilà de quel nectar la coupe était remplie. Hélas, naître pour vivre en désirant la mort, grandir en regrettant l'enfance ou le cœur d'or, vieillir en regrettant sa jeunesse ravie, mourir en regrettant la vieillesse et la vie. Où donc est le bonheur, disais-je, infortuné? Le bonheur, oh mon Dieu, on me l'avait donné. C'était le grand Victor Hugo, quelque chose. Alors, je crois que c'est une amie de Mélanie tout à l'heure qui m'a dit qu'elle aimait bien J'arrive où je suis étranger, de Louis Aragon. Ça change de Cyrano, hein. Mais enfin, il y avait Cyrano tous les gens, aussi, hein. on peut pas. Rien n'est précaire comme vivre, rien commettre n'est passager. C'est un peu fondre pour le givre, et pour le vent être léger. J'arrive où je suis étranger. Un jour, tu passes la frontière, d'où viens-tu, mais où vas-tu donc? Le cœur change avec le chardon, tout est sans rime, ni pardon. Pose ton doigt là sur la tempe, touche l'enfance de tes yeux, mieux vaut laisser basses les lampes, la nuit plus longtemps nous va mieux. Les arbres sont beaux en automne, mais l'enfant, qu'est-il devenu? Je me regarde et je m'étonne de ce voyageur inconnu, de son visage et ses pieds nus. Peu à peu, tu te fais silence, mais pas assez vite pourtant pour ne sentir ta dissemblance, et sur toi, même d'antan, tomber la poussière du temps. Vieillir, c'est long au bout du compte. Le sable enfui entre ses doigts, c'est comme une froide qui monte, c'est comme une honte qui croît,
un cuir à crier qu'on pourvoit. C'est long d'être noble une chose. C'est long de renoncer à tout. Et sens-tu les métamorphoses qui se font au-dedans de nous, lentement, plier les genoux? Ô mer amère, ô mer profonde, quelle est l'heure de tes marées? Combien faut-il dans les secondes à l'homme pour l'homme abjuré? Rien n'est précaire comme vivre, rien comme être les passagers. C'est un peu fondre pour le givre, et pour le vent être léger. J'arrive où je suis étranger. Aragon, mis en scène par Jean Ferrat, et en chanson. Merci à vous de m'avoir invité, c'est formidable. On est content que vous reveniez avec Josette. Mais on est de retour, on avait dit qu'on revenait. Hein. Mais oui, j'espère bien.